Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Moris pou resevwar 100 000 doz Johnson and Johnson, alor ki 107 640 doz Pfizer pe arive lindi prosin. Bann nouvo mezir restriksion li anviger depi 6 er gramatin ziska 13 desam prosin. Maryaz pou fer a enn nonb limite. Lamer pou res ouver, piknik pa otorize. Lor spor lokal finn revwar kalandriye. Caudan Waterfront ti an prwa de bann flam yer swar. Sa insandi la, nou ankor touzour pa konn so bann koz. Enn trantenn komers finn afekte. Konferans mondial lor klima, swa la COP 26, pe tir a so fin azordi avek aprobasion bann proze final. Mersi ou pe akeyir nou kot ou. Moris pou resevwar 100 000 doz Johnson and Johnson, alor ki 107 640 doz Pfizer pe arive lindi prosin. 69,8% popilasion finn konpletman vaksine dan Moris, alor ki Rodrig, 58,8% de so popilasion finn vaksine. Malerezman, 46 dimoun finn desede swit a COVID-19 vandredi 5 novam a se zour. Ti ena enn pwin de pres azordi dan Port-Louis, o siez di Minister de la Sante ek Bien-et. Bann detay avek Christelle Lebras. Nou pou revinn lor sa reportaz la enn pe pli tar. Zistwar Chagos ek prosesis dekolonizasion de sa arsipel la, se otan tem ki finn aborde pandan enn konferans ki finn ena yer. Se enn prezantasion ki finn signe par Philippe Sands lor Institut Charles Telfair dan Moka. Se enn inisiativ biro Premie Minis an kolaborasion avek Sant Charles Telfair. Pou Queen's Counsel, bann zefor Moris finn port so frwi. Bann zenn pou gagn biento enn teritwar integral. Bann detay avek Jalila Senali. Dosie Chagos ti o ker enn konferans dan Moka, enn konferans intitile Enn brev istwar kolonialism, enn krim modern kont limanite, larsipel Chagos, dernie koloni britanik dan Lafrik. Enn prezantasion asire par Queen's Counsel Philippe Sands, sete osi lokazion pou revinn lor listwar larsipel ek lor lalit pou so dekolonizasion konplet. Je suis plutôt optimiste. Le Maurice a complètement gagné sur le plan juridique. Alors on repart maintenant sur le plan diplomatique et politique. Il y a deux pays importants qui n'ont pas encore reconnu la réalité juridique, c'est-à-dire le Royaume-Uni et les États-Unis. Il y a trois autres pays qui apportent du soutien. Mais à part ça, le monde entier est du côté maintenant de l'île Maurice. Alors c'est de convaincre le Royaume-Uni. C'est un moment d'être un peu fier de ce que l'île Maurice a obtenu au niveau international contre des grands pays. Et une façon de dire qu'avec la fin de la décolonisation, l'avenir, c'est pour les jeunes de l'île Maurice. Ils auront bientôt un territoire intégral et c'est une bonne chose. Et je sais que pour eux, l'environnement, changement climatique et tout ça, c'est vraiment d'une grande importance. Et dans cette histoire de Chagos, il y a un aspect environnemental qui joue d'une grande importance. Et je suis ravi que le gouvernement de l'île Maurice a été ferme dans sa détermination d'assurer la protection de l'environnement de cet archipel remarquable. Et ça, c'est très important pour les jeunes et pour les générations à venir. Très important. Enn linisiativ biro Premie Minis an kolaborasion avek Sant Charles Telfair. Le Charles Telfair Centre a pour mission de partager au plus grand nombre des connaissances pertinentes sur Maurice et sa région. Et un sujet historique tel que la reconnaissance de l'archipel des Chagos et de la souveraineté de Maurice sur l'archipel des Chagos s'inscrit de manière parfaite dans la mission du Charles Telfair Centre. Enn linisiativ salie par bann manm group refizie Chagos ki ti osi prezan. Mo panse se enn gran loner pou nou, kot koumsi pe ankor kontigne fer konn listwar Chagos. Anbasader ek reprezantan permanan Moris dan Nasion Zini, Jagdish Koonjul, finn osi pran laparol. Li finn abord, ant ot, travay kolosal ki finn fer o nivo l'ONU depi plizier lane pou sa ka la. Ti ena osi enn sesion kestion-repons. Bizin kone ki lakoz COVID-19, sa sesion la ti osi retransmiz an direk lor bann rezo sosio. Apartir azordi, bann piknik lor laplaz nepli otorize, me lamer li pou res ouver. Enn lekip de la MBC ti al fer enn konsta a Mont Choisy gramatin. Anou get reportaz Azagen Rangen. Nou isi dan Mont Choisy, dan lenor pei. Disab fin ek blan pe donn anvi pou arete e kas enn poz. Me okenn pikniker an vi. Se dir ki bann seki frekant sa laplaz la finn swiv bien pre bann konsign ki finn done. Gramatin nou vini, nou fer enn ti lamars, kouma nou abitie kas enn poz, nou kas enn poz, nou marse, nou fer enn ti lamars, nou naz enn kou, nou al nou lakaz. Nou ena nou social distancing lor laplaz e nou pe respekte protokol saniter. Tou bann seki nou finn zwenn ti paret bien okouran bann nouvel restriksion saniter an viger dan pei, ikonpri bann touris an vakans. Comme en France, on fait déjà très attention, moi je suis vacciné trois fois avec Pfizer. C'est une très bonne mesure pour sauver votre île paradisiaque. Parce que pour nous qui avons été bloqués pendant 2 ans en Europe, pouvoir revenir à l'île Maurice, c'est le paradis. Mem si bann piknik finn interdi, bann laplaz res ouver a piblik. Otan donk pou profite, pou kapav fer bann aktivite kouma lamars, bengad ou sinpleman respir ler fre. Otan kiksoz senn ki kapav fer kot pe respekte protokol saniter. C'était avec les commentaires de Thierry Ramasawmy. Pou evit propagasion COVID-19 dan lakominote, bann nouvo mezir restriksion li an viger depi 6 er gramatin ziska 13 desam prosin. Lapolis pou fer bann inspeksion regilie pou asire ki sa bann mezir la pe respekte. Dan reportaz ki nou pou al gete, Claudette Geoffroy pe revinn lor bann mezir an seki konsern bann maryaz avek enn nonb limite. Bann lasal resepsion pou kapav opere zis pou maryaz. Anou get sa reportaz la. Manish Koblal oper enn sal resepsion dan Rose Belle depi 2019. Apre enn an san travay an 2020, bann maryaz finn repran sir plas apartir mwa out sa lane la. Me depi sa vandredi la, ena enn nouvo organizasion. Nou pe bizin lor la mem la, lor 50 personn, ladan, vedir bann personel di domenn, mem bann server tou inkli. Nou pena swa, klian ki pe vinn fer maryaz, zot pe kas zot fami an trwa group ou kat group. Donk, sakenn ena enn ler pou rantre, pou sorti. Nou pe al anver nou bann klian, nou pe fini dir bann la, pran prekosion, depi koumsa, ek bann protokol ki ena, apre le nonb personn sirtou. Sa bann mezir restriktiv la, li neseser pou kontenir propagasion COVID-19, selon Dokter Zouber Djoumai. Les grandes lignes de déclaration du Premier ministre, c'est avant tout pou fer an sort ki ena mwins dimoun lor semin, mwins dimoun ki regroupe, mwins dimoun ki melanz zot ant zot e, de sa fason la, kontenir la propagasion de lepidemi. E tou sa bann mezir la, nou bizin dir ki lapopilasion finn deza viv li, e nou ti viv li lane dernier, nou finn viv li dan enn sertenn mezir o debi de sa lane la, e nou kone ki sa bann mezir la, li permet donn bann rezilta, donn bann rezilta ase vit. Avi a lapopilasion. Lapolis pe inform tou dimoun ki nou dan enn sitiasion dirzans saniter e nou fer enn apel presan a zot kolaborasion. Lapolis pe aport osi so soutien pou fer respekte bann konsign saniter, ena bann kanpagn de sansibilizasion ek bann inspeksion regilie partou, kouma isi dan Ebene. Depi 6 er dimatin, nou ranforsi lekip ki tou bann piblik respekte bann konsign saniter ki nou finn gagne. Nou pe sansibiliz dimoun, pa zis nou pran kontravansion, me osi nou pe explik dimoun ki nou bizin pran prekosion. Nou finn remarke depi se matin ki finn ena enn sanzman dan lapopilasion. Ena boukou dimoun pe trouv lapolis, me mem zot pe trouv lapolis, me zot pe port mask. Bann otorite pe apel a la responsabilite sitwayenn ek pe met an gard kont tou relasman bann reg saniter. Dan domenn ledikasion, bann zelev finn repran zot kour a distans yer. Se swit a enn desizion de bann lotorite pou evit propagasion COVID-19 dan bann etablisman skoler ek dan lakominote. Lobzektif se protez lasante bann zelev ek asir kontinwite program skoler. Anou gete kouma premie lazourne yer finn pase pou bann zelev. Reportaz signe Jalila Asenali. Isi dan Phoenix, gramatin, Ria, ki enn zelev grad 5, finn leve boner pou bien koumans sa lazourne la, enn lazourne spesial lakoz lekol pe fer lakaz lakoz COVID-19. Mo lev boner, mo prepar mo bann zafer pou vinn fer swiv televizion. Mo bien kontan. Mo pe trouv li pas bien. Mo santi mwa bien an sekirite. Enn sesion ki pe fer sou regar atantif so mama. Mo trouve enn bon desizion, vi ki ena boukou ka COVID deor, zanfan an sekirite, e so misie osi, li avoy bann devwar lor WhatsApp, mo pe kapav swiv li bien. Mo travay pou mwa, me mo aranz mwa dapre ler bann zanfan pou mo kapav okip zot. Parey kouma Ria, bann lezot zelev grad 1 a 6 pe kapav swiv zot leson atraver televizion, kat senn MBC konserne par sa. Capable de dire que les enfants, maintenant, ils ont compris qu'ils doivent apprendre un petit peu plus à la maison. Maintenant, nous, en tant que profs, nou depann plis lor les parents. Lavantaz ki nou pe fer online lessons e sirtou TV lessons, se ki ou kapav revwar sa bann leson la. Vedir si enn zanfan li pe aprann vit, li pe get leson la enn sel fwa, li pe atrap seki li bizin kom konsep. Mintnan, si li pa'nn konpran, li kapav asiz avek so paran, li revwar li. An se ki konsern segonder, bann kour pou bann grad 7 a 9 pe fer atraver Student Support Portal, bann grad 10 a 13, zot asire par zot bann profeser respektif online. O nivo Kolez Inperyal, li finn pran tou bann dispozision neseser. Avek klas an lign, se tre bon, parski nou kapav travay inpe plis, nou pena sousi kan nou al deor, nou pou gagn per COVID. Valeur du jour pou a distans, se pas vreman bien. Bann grad 7 a 9 osi, sa se pas tre bien. Enn, zot pe deza swiv bann program spesialman konsi pou zot a la MBC. Plis a lekol osi, nou devise bann stratezi osi pou ki bann la kapav swiv bann kour grad 10 a 13, se lamem soz. Zot pe resi swiv tou online, bann profeser li in touch regilierman avek bann la. Bizin rapel ki pa pou ena bann klas an prezansiel ziska le 17 desam. Kouma nou ti pe dir zot o debi de sa zournal la, Moris pou resevwar 100 000 doz Johnson and Johnson, alor ki 107 640 doz Pfizer pe arive lindi prosin. 69,8% popilasion finn konpletman vaksine dan Moris, alor ki Rodrig, 58,8% de so popilasion finn vaksine. Malerezman, 46 dimoun finn desede swit a la COVID-19 vandredi 5 novam a se zour. Ti ena enn pwin de pres azordi dan Port-Louis o siez di Minister de la Sante ek Bien-être. Christelle Lebras. Minis Lasante note ki ena enn angouman sa bann dernie zour la parmi popilasion pou bann doz rapel, alor ki vaksinasion pe kontigne pou bann adilt ek bann kolezien. Bann kargezon vaksin Johnson and Johnson ek Pfizer pe ariv biento dan pei, swa anviron 200 000 vaksin. Dokter Kailesh Jagutpal anonse ki 46 dimoun finn mor depi le 5 novam ziska ster la, parmi bann la ti pe soufer komorbidite. Pou sa semenn la, nou finn gagn 46 dese. E dan sa 46 dese la, se 37 bann dimoun ki ena plis ki 60 an e nef ki ena mwin de 60 an. Ladan, 36 pa ti vaksine, nef ti vaksine e enn ti vaksine avek enn sel doz, e kat ki pa ti ena okenn komorbidite. Dese total depi mars 2021, inn ariv a 248. Le 18 novam, nou pou resevwar 151 000 doz, 200 de Johnson and Johnson ankor enn fwa. E san oubliye ki a lindi, lindi matin, nou pe resevwar Pfizer, 107 000 doz, 640. Minis Lasante finn osi revinn lor bann nouvel mezir saniter ki an viger apartir azordi dan pei. Sa etap, apartir yer, bann nouvel restriksion ki finn anonse par Premie Minis, nou pou gagn rezilta la. Sak semenn, mo pou vinn dir ou ki kantite ka nou pe gagne, ki kantite dese pe gagne. Ou pou trouv, eski sa bann mezir la, li pe efikas ou pa. An ka li pa efikas, biensir, nou pou bizin al pran lot etap, me an ka li efikas, nou pou res lor la mem, e biensir, si an ka nou pe resi sorti ladan, nou pou ena enn lot etap ankor. 45 pasian zot dan lopital ENT, anons direkter lopital Dokter Sockapadoo, e pou Dokter Dina Singh, li pe apel popilasion fer plis riger fas a varian Delta. Pe donn oksizenn par bann laparey ki apel laparey a o debi. high oxygen flow e bann aparey CPAP. E parmi, nou ena boukou malad, akoz zis bann malad seki severman atin par Covid, seki inn devlop bann form grav, ki pe vinn dan ENT. E kouma nou kone, se oxizenn enn de bann tretman prinsipal pou laCovid. E parmi sa bann malad la, nou ena plis ki enn kinzenn ki pe gagn sa tip doxizenn la. E pou lemoman, le malad sont touzour kritik. Nou la, nou pran tou nou bann prekosion depi koumansman mem. E nou ti deza inform bann piblik ki Delta, li enn viris ki vreman li virilan. Alor, pou nou, se nou la pou gid zot, protez zot. Me kan zot al andeor dan nou bann saniter, so bann mezir, lerla li vinn difisil pou nou kapav met lame, pou protez zot. Bann lezot pwin ki finn komante, pas saniter, sitiasion dan nou bann lopital, ainsi ki bann test PCR. Anou get sitiasion Covid-19 dan pei. 208 nouvo ka san sintom finn detekte. 16 pasian finn admet dan lopital ENT. 909 824 dimoun finn fer zot premie doz vaksinasion ek 858 131 dimoun finn resevwar zot de doz vaksin kont laCovid-19. Barkly Wharf dan Caudan ki abrit so marse artizanal, osi koni kouma Craft Market, ti an prwa de bann flam yer swar. Sa insandi la, nou ankor touzour pa konn so bann koz. Li finn ravaz lared-sose de sa batiman ki sink letaz la. Bann ponpie inn resi sap trwa anplwaye ki ti trouv zot an sitiasion difisil. Se enn reportaz signe Selvina Chadien Sanguili ek Vishal Baga. Kan bann sekour finn arive 10 minit apre ki linsandi la finn deklare, bann flam ti deza anvayir red-sose sa batiman la. Me plis inkiet sa bann dimoun ki ti ankor lor balkon sinkiem etaz. Bien vit, linformasion la inn sirkile e ena trwa dimoun ki finn pieze par lafime. Ti ena trwa dimoun ki finn trap lao, de dimoun ki travay dan Medco, lor sinkiem etaz. Ti ena enn security guard, li'nn mont lor twa lao, li osi li ti finn trap. Celui qui est responsable de la sécurité du Caudan, li finn kontakte tou bann tenant de sa batiman la, e sa bann tenant la, tou sa bann dimoun la, zot accounted for. Servi sa lesel la pou retir lapersonn de sekirite lor roof. Li ti'nn sorti depi lor sinkiem, li'nn al lor roof dan enn plas safe. E osi, lor sinkiem etaz, sa de personn la, nou'nn servi lakord avek lesel pou nou kapav tir zot, amenn zot oba. Aktielman, la ki mo pe koz avek ou, ankor ena dife o red-sose, sur le mezzanine. Nou lekip ponpie pe kontigne travay dan trwa sekter, e zot pe konbat dife la. E dife la, li pa ankor sou kontrol. Nou pa pou fini aster la. Nou pou bizin pas lanwit isi. E se loperasion ki pou termine petet demin dan lazourne. Parski ena tro boukou debri, ena tro boukou kiksoz flamab ki nou. Bann ponpie finn repartir bann responsabilite, dabor pou konbat bann flam, me sirtou pou sap lavi sa trwa dimoun la. Pli inportan, se ki ti ena trwa dimoun ki ti trap, donk inn resi sov sa trwa dimoun la. Mo fek koz ek misie Kelari, donk nou bizin rasire ki pena personn a linteryer. Donk resers bizin kontigne ziska ki nou sir ki pena personn a linteryer. Sir plas, bann lotorite finn asire ki tou bann kondision finn reyini pou sov lavi dimoun ek tegn sa dife la. Sa trwa dimoun ki finn reskape la finn pran an sarz par servis medikal. Be, nou ti panse se enn sinp zafer ki deor pe brile, me osi apre letan ki nou resanti ki lafime la koumans sorti par plafon. Me sete deza tro tar avek sa kantite lafime ki'nn fini pe penetre la. Nou sey sov nou par laport sorti, me nou trouv, koumadir, enn vag, enn miray blan devan nou, nwar partou, pena kouran. Nou pa'nn kapav travers par laport, ni par lasanser, ni par leskalie. Mo bizin remersie ponpie, parski san zot, lotorite, lapolis, tousala, san sa bann dimoun la, mo pa ti pou gagn mo papa zordi. Ti posibilite, li ti kapav fini ale. Pankor kone kouma sa dife la inn pran, Barkly Wharf inn ferm so laport pou lanket. Lor plan internasional, konferans mondial lor klima, swa la COP26, pe tir a so fin azordi avek aprobasion bann proze final. Prezidans britanik COP26 pe rod prezant enn nouvo proze deklarasion final ki kapav pou ena ankor bann amannman. Ofisielman, konferans la sipoze termine ver 19 er, me li kapav osi prolonze swit a ankor bann negosiasion avek 200 pei manm. Anou get nouvel letan, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Letan pou korek aswar, demin gramatin letan pou mi kouver avek bann lapli okazionel lor bann oter. Pandan lapremidi, letan pou zoli. Lamer pou azite odela de nou bann resif avek bann vag 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 22 e kouse soley li previ demin 18 er 25. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. À très bientôt.